cia Aramisi kwambiria thaa 12 na ndagika 30 mwanka riria igakinya thaa 1 na ndagika 10. Twithagirwa tukiariria mantu jegie mikarire na kinya miturire ya aana betu na kinya micii yetu, na ta withire twithagirwa tugwatanirite na Professor Beatrice kuuma Chuka University, na ntuku iji naarua turiariria mantu jegie discipline kiri aana kana mitugo imiega na kinya kiria gichangiaga aana bakethirwa bena mitugo imiega na kinya mitugo imii, especially in schools kana inya micii yetu. Karibu sana Professor, kethia ategeri ba Murima TV. Bwega Karimi na ategeri betu ba Murima TV, itukubugwata ugeni o kairi o uu bwerwa i Karimi gipindine kii gietu. Ini ndetwa Beatrice, Professor Beatrice Mburugu. Yes, Professor, hapa ni Chuka University. Chuka itukari bwega, ii, na kinya naria ntura iria itukari bwega. Alright, tutita na mbere, ndingienda ututariria discipline imbi. Ii, bwega. Discipline ja uria tumiiji, mutegeri wetu, i mitugo imiega, kana murerere jumwega jwa muntu juria jumba gutuma ethire na tabia kana mukarire jumwega ndene ya community, kana aria aitagira ngugi kana inya cukuru. Nandi ni ithaire i broad riri tukwariria discipline. Na riri ringi tukwariria discipline, inya yo no itumike igukanukia, lakini naarua turiariria mitugo imiega, tutikwariria makanukia. Ii, Karimi. Thaa imwe inya muntu nakuria imbi ikosa mwana ethirwa atina mitugo imiega, miji nandi utwira discipline kwithirwa ina mitugo imiega, na pengine nutegaira mwana akwambia kuuma njira iria arari, menya ta muciari nethairwa iji mwana owe akambia umwira gwe, inkwona ugicenjia njira iu witite cokera. Imbi ikosa indiscipline ikatumita atia gichungu? Ii, noyo indiscipline iu, kana mwana kwaga mikarire imiega, kana akagea na tabia injega iria community itigu expect. Kana inya cukuru ukoona mwana urareri bwega i muciari ena kweja na gitio, kana respect kiri antu banene, kiri aana ba nthuki ciao, na kinya muntu umunene no ethirwe inya we atina discipline. So, turiariria discipline kiri muntu wonthe, mwana kana inya muntu umunene, nandi ikwithira kiria gitumaa antu bagia na mitugo itibui mono i murerere. Juu iju contribute a lot, nontu tuugaga uria ukarera mwana no umwonie njira cia gukura niu agakara. Although tutikuuga ni account for kwithira muntu ena mitugo itibui, kwou no ethire kareri u, tuge aciari uria mwana uria akurire etathithia untu butibui, tuge agutukia na aria ome, namenyerie kwijaga utuku, ati ona ukumuuria. Kwi bangi nabo bethaira bena kinya company itibui. Mwana akagwatana inya na group, kethira i mwana o muthaka, na group e nthaka iria inyunya thigara, iria inyunya ndawa cia kurebia, bagatumira ndawa cia kurebia. Na muciari atitinda akuuria. So, murerere jwa mwana, iria twariritie igita rimwe aja ki TV yetu, twauga iria itagwa permissive. Muciari akethira arekeretie mwana na agitaa mitugo itibui. Kwou muciari nabati kumwira njira itibui. So one cause i murerere jwa mwana uju. Bungi butumaa mitugo imii ithirwe itio ikwaga model, role model, kana muntu o gutega. Ii nandi ugatega gi community ukoona aritega, kana ethira i muciari owe, akethira muciari owe nakuthithia tabia i mukari juu jutikwendeka. Muciari na tuge for example nakumaramara. Nandi mwana uju ajukirie umaramari, indiscipline kiri we, i tabia ibui. Kwou jana baria twarairia bai kwithirwa be nyomba imwe na aciari bao, nandi ikethira muciari nakureta antu different, e mwekuru kana e mukuru, mwana uu ajukagia tabia iu kebui maybe. So inya we aka copy uria muciari akuuga, kwou muciari uu arega kweja na role model kana mfano jumwega ki mwana uu, akauga, "Iu niu tu i kawaida niu gukaraga." So inya riria etire cukuru, akauga, tuge i mwarimu nandi omwira uju ukuthithia kana kwia, akujukia karamu ka mwana ungi, kana iuku. Na muciari atamwira kujukia gintu kia muntu i makosa. I nontu niwe arererwe. So, mwana uria aurwa i mwarimu, iria ukoona nandi ereta indiscipline behaviors, kana kuthithia ja migomo, nteto ja iu nontu atakanue na aria gitinatinene nja, erwa kuthithia uu na uu kwina. But Professor, no tuge inya maturene jetu na au tugukara, no wone mwana akumira au, eteja nkara. Ii. Ambia kuruga na akara nthi aria aria. Ii. Na ugwe wi muciari nukumenya nja yenu buru uti nguku, na uti mbeca umwete. Na tuge pengine muthuri uria akwija uga muthaka uku akuiya nkara ciakwa. Nagwe wi muciari wambia umwira, "Uma mwana okwa ti mwamba." So you mean turi aciari na au tugukuria ana betu, some of ana kwithirwa batina mitugo imwega itu tuguchangia? Ii, part of it. Actually, part iria nene, i muciari tumba kuuga. Kinya ethira mwana ona abati kwithirwa inya kwi factor ingi inya cia company. Muciari nwe the key contributor. Tuugaga muciari nwe wonania mwana njira. Kinya Bibilia niuga, "If you spare the rod, you spoil the child." Riria uregere gukanukia mwana, umu discipline at a tender age, kana ari umwithi, neeta akarema. Indi taka nkuuga ni aciari bonthe, womba kurera mwana bwega bado, na akagia na mitugo imii, nontu nagwe taka ugakara mwana uju igita rionthe. Igita rigakinyete cukuru, igita rigakinya inya ete agurwe. Kana bagwatane na group ingi iti kiri muciari, but turiuga part iria nene, muciari we nathithie part iria iri ewe. Umwonie we role model, kana kwa mufano jumwega, wamwira kwaria urongo ikuthuki ri, tiga kwaragia urongo. Wina mwana uju na wiringa thimu nandi wamwira, "Uni ndi antu ana," na mwana ona akwona ko kwaria urongo kiri uria ungi ukwaria nwe thimuni. Wi ndeni eku ene, akuuria wiku. Ari itu indiretire Nairobi, riu bwi mithene. Nandi mwana uria no akutho. Nakwona. Nakwona ni urongo. Nandi agakura inya akiuga, uga inya mami kana inya baba. Uga ati aragia urongo. Kwou ituthithie uria tukeraga ana betu bathithie, tukageria mono kwithira twi front line ya kubonia by example. Iu nio the best tumita vicarious learning. Kuthoma, ukiona ungi na kuthoma, ukajukia, uga associate behavior iu na ugwe, na iu nio the best. Indi kuri aria angi twaugaga Karimi, twaugaga ati muciari akiumba kwithira aina, i aki contribute aki mwana gukura mitugo itibui. Kwina inya company. Gukethira mwana onetire ona ana bangi, na uria areri muciari na areri kwirwa bubutibui, bubutibui, kwi betaga, eta aka influence, iria twitaga peer influence. Agatirimana na bau bangi bamwita na tutabia ta tuu tukwarairia mantu a drugs, ukirwa onja tu kidogo. Imbiji muritwa umwe ndirathithairia counseling. Na i mwana o mwari. Wanenkerwe tu bai break erwa, na i drugs, lakini atikumenya, i mbigijine bekirite drug iu. Na i mwana o mwari. Nandi nwiji ari bangi bamwira, "Ah, hakuna kitu, hii ni mbigiji, chew it." Nandi aguchew, kana agutakuna mbigiji iria be kirasi, nandi iria ambiririe kwigua, na ambiririe kwa ai. Mwarimu arithugania bakwerewa topic ya biology. Nandi abakutheka, i nontu drug iria ni itire igitonya i. Nandi mwana wa atamenyaga. Na in fact, ibengire, ibejire kwingwa. So, atonyithirue gi company iria atikumenya i drug, eri mbigiji, akurumwe, lakini ndene mbigiji iria igwekiri ndawa cia kulevya. Nandi irio nkuuga omba gutonyithua atiji, na akenda tabia iu, nontu nakwigua ja nandi kirasi uria agukara, iu. Masabu mbi, nandi we uti stress enacio for that time. So, mwana uu akagia mitugo itibui. Na iu ekwaria urongo mono, nayo ni ithaire irio nontu bwa peer influence. Ukeerwa ugwe koritie atia gwokarairwa ni arimu, wakarirwa ni aciari. Ungi nwe ndiraragia nwe ja uu, mwana etire arega kuripoti cukuru ntuku e mbere. I mwana o form 2. Nandi cukuru yethe ikurugura Jumatatu, weta arara na aria ararire. Na riu aumire kwa muciari etite cukuru. Aumire etite kwa cukuru, indi arara kwa mucore. Na muciari we ariuga, "I, mwana netire cukuru." Nandi beri cukuru nayo weja ucereri na ntuku wije nai na muciari. Na ararire na aria ararire, kethira bararire kunyua na aria betire, umenye of course kiu giutumite arega gwita cukuru kirio with a friend. Nandi mucore uria akwona ikuthukire na amwere idea, amwira, "Uni ndita ngucwire muntu." Na ikio nkwenda mutegeri wetu atuthikira bwega, nontu kinya bangi in the community ibautuma ana ba aciari bangi bagia na mitugo itibui inya yo no cause. Nandi mwekuru etaarirua, erwa gwe tugakwa ciringi 200, nontu gukarire na muciari wo amenya i, akathuka mono. Nandi wite uri muciari cukuru, uri i 200. Beeta cukuru nandi bamwira bakamwoga gitambaa bandage, kana gitambaa kiria kiogana muntu ena kironda. Eeta ere mwarimu ri, karagire na injury. Ikio ntu atacoka. Muciari jou nwe nontu mutugo jwa mbuga inya ju no jau. Neetire, na bagwita nandi mantu ijagarukire na aria cukuru nontu matironi nwe na iji psychology ya aritwa mono. Agwitwa in deputy, auga nandi ethira i kironda tukaogora menya kethira kina infection, twambe twikie mwana atiritwe. Nandi kironda kiria wi kironda, ti urongo bukwaritue. Muciari amureta orua nuu wekiriwe nontu riitwa riawe iriregere gwitania, nandi baiba suspectire uti muciari. Nandi gwe mwana neetire auga anga, "Kambite rutha, kambite rutha," areta rutha. Aratonya kiri ngari iria ikubaretete bokomborete a mwekuru, na no kwigua nandi mbeca iu no iria akoe i pocket money. Ajukirie kaiga kagoto, nontu kareti counseling, araikira, araikira uthiu bwega kenda kugea kironda. Nontu nandi matironi naugire kironda kia tukagita atia? Na gikaogorerwe ebici ya mwarimu. Nandi ibanutire that behavior. Na agucoka gikiogorwa ndamu iria ikuuma i fresh. Kironda kirari kia igoro, nurimene. Nandi atigwatirwe. Nandi i mitugo jeu tukuuga. Aciari bangi baguchangia cause kukeja kwithirwa mwekuru uria mwana uu eetire gukombora 200 amucokie cukuru na aregere nteto iu amwire ugeeta ukimamia oku. You see, behavior ta iu ciethirwa ikinyianyia. Cianyianyia. Kwou inya aciari bangi, uria kwari mbere, mwana aari wa aciari bonthe. Na wethaira mwana njirene, kethira abarungi, mwari na muthaka, kana muthaka na muthaka barega kwebera muciari. Mukuru kana mwekuru atajukagia auga mwana uu nuong'ania nkere, ajukagia ruturo, akathirania nuu ariku. Nandi kiu ikio kiaurire in our society, na ikio ntu ukwona nandi kinya ngarine bwi ngarine. Kinya itwita cia matatu, ukethira mwana uria baitani rungama, wona muntu umunene. No tabia, no mutugo, i society yonthe. Kwi ungi, ndeneri ngari, mbere ya ruria erwa, "Mrembo, ebu ondokea huyo mathe, ni mjamzito, akae hapo juu ya kuweka miguu." Amwirire, angejua alikuwa anataka kuketi starehe, angefika mapema. Imagine. It was a shame. Antu bonthe bamwira, "Ukinyuka." Ii. Gakinyukirwe murimo. Nontu antu ibonere nandi mwagi, wagi nthoni bu. Ii, maitu. Imagine. Nandi buu ibu tukuugaga i njukumu inye community iri yonthe, ndethira mwana, kinya atwokwa menya mwana ti uria uciere. Mwire uju ukuthithia mwana okwa ri, butibui. Na inya uu, kethira i ngurupune wona, sorry, be ngurupune itibui, wamwira mitugo jee itibui. Na inya kanisa nayo, kwina institutions ciumba utetheria mitugo imiega, ta kanisene, kinya ethira inya kanisene naku no baicithaa kanisene. Nandi ibakarae bakirawa, bauma cukuru bakerwa mitugo imiega, beja nja bakerwa mitugo imiega, na inya society nandi mono niyo yarekerie. That moral decay gukethira nandi muntu ariuga, "Uga ti mwana ong'ania, uga ti u areri." Nandi ugwe uti ku mind. Ukorirua mwana uria amwamba. Akaiya gwaku kana aitane muthaka oku kana mwari oku kwiya. Nandi mitugo imiega kiri aana, niu tuumba kuuga. Na ikio ukwona inya cukuru rimwe, nandi beetire cukuru na aria mwarimu we ageria kureta mitugo iu miega na amuritana, nandi ta riu kuraria corona lockdown yekirwa, baana nja. Riu jaria baitani jonthe jakathomorwa nontu na nja guti na rules. Nandi nukumenya mwana uria akagita buria akamenya mwarimu no akimbatiukira, eja nja akaregeza rules iria. Nandi akambiria mantu jangi. Kio kwona beta cukuru, mwarimu akerwa, mwarimu anatukazia. Ii nontu kukaziwa kwa mwarimu nandi ikumwira, "Bubu ti bui, bubu ti bui," muciari no atimuuragia. Nandi gukagia na inconsistency. ya mwarimu na muciari. Nandi ukoona aana ibagiire na mutugo jutiagirite, nontu gutina monitoring inja. I mwarimu aki ukurwa nai nontu bu cukuru. So wambira cause imwe ikwa influenced aciari? Ii, aciari, society, the larger society, au tukuugaira inya aciari bangi nabo, kana antu bonthe, kinya kethira muntu nuri mwitithio ngari, kethira muntu i any stakeholder buru in the community, mwana ono twinthe, kinya kanisene, iu ni ingi. Cause ingi iria iretaga mitugo itiagirite Karimi, nukwona technology twinio, ana ri imiendete nontu ikaa embraced, kana technology ya thimu na TV na nkathi, kuthoma any material, bigatumirwa bwega, biatethia gukiria kana ana bakagea na mitugo miega kana inya antu banene. Lakini the opposite is true. Ikethira technology iria ukamitumira the wrong way. O ja uria twithira twina sheria iria kana rule iria ya computer yugaa garbage in, garbage out. The rule of, itawa the rule of Google. Nandi mwana uria atumira thimu iria buthuku, kiria akoona, nukumenya nokio gigatonya ki mutwe jwawe. Kethira endete kwona pornography kana utuga kwona antu bati nguo, nudity, iu yongwa nandi Karimi. Nandi kiu ikio gigato, na akenda nandi aku experiment. Yes. Nandi nukumenya technology iria antu atumira ja nandi kuthoma, ethira i form 4 kana 3 ari kana 1, ageeta o aria antu baria bakuthithia tabia iu iti bui, na mono mono the western culture, kana antu ba nthiguru ii cia oome, America, achunku, Europe. Nandi akauga kinya we ka experiment. Nandi nwiji tabia iria nyingi ino ikuuma, ukethira muntu ati na wagi nthoni. Inkuririkana ta ringi ndirari Mombasa, ni wi mbica ndonere, ndoragia mwari uu aciari, muciari tani. Utiumba umwariria nontu bagwatene na achunku bau Karimi nteto iria ukwona ndatonyere nyomba. Nontu utikuumiria. Na i mwana o Riu utonyere nyomba, maybe augire, "Ah, hiyo madhe ni mshamba." I swimming pool bari. Lakini we, kwina uria wa Afrika tureri kwithira wina mitugo. Aritumirwa u, just like a sexual pet, amite ou. Yes. Atigucielewa, lakini ngwitikia ndikurithathithia research nderirwe kare agwa mbecha. I ngugi nandi uu bau baitaa i ngugi batiuragia. Nandi bana bo bona nteto ja iu thimune. Nontu kwi bathithagia for pay. Na kwi bo batikumenya ethira uria gakuriwa. Gakuriwa. Nandi nukumenya nabo bakaweta ku practice. Na batiuragia undu I practice with. Kinya kwina kuthithia win thimune. Utiona twina pimples, Facebook friends, urienda muntu ugwe utikumenya umba kwithira i Photoshop athithitie. Nandi ugwe bukambiria guchat na muntu, na mantu jaria okwaa, ugwe ija kwinika inya kana ija kukumeneria uria umbi. Nandi bamwe ukaigua bene iria twita cyber bullying, na naigirue buthuku nontu kwi muntu umwirire ugwe ukari. Nandi kenda fit into the friend, uria baguchata no. Kaka comply kiri mantu jao, bathithagia jo na thimu. Yes, mutegeri, ti atumbe kwithira tugikunda ruuji na tugacokera tukiarairia mantu mwanya mwanya, nontu gutegera inya kugweta mantu jegie Facebook. Ukona nthuki nandi bethugania gutumanira mbica cia kithunu, nibu wendo. Tukoria inya Professor atweresere mantu jau. Achinche mitambo aja ni kwa Mlima TV. Iji ni Mlima TV. Mutegeri wa Mlima TV, uuge bwaku ni bwa kiguni na mathuganio jaku ni ja bata. Na aja Mlima TV, twenda kwigua kuuma kiri gwe. Kenda gutumenyithia wendi bwa nkoro yaku kana gukinyithia mateta jaku kiri twi, tutumire ntumiri gukurukira SMS 23373 kana email complaints@mlimatv.co.ke. Mlima TV, au nio turi. Mlima TV, tugukinya na nandi turi tayari kugwatanira gukiria biashara yaku. Tugakinyia ntumiri yaku kiri antu baria bakubatara na mariija kung'anira mubuko jwaku. Kenda gutumiria biashara yaku, turingire thimu gukurukira 0742 168 020 kana 0746 973 144. Nkuruki, no ututumire email gukurukira sales@mlimatv.co.ke. No uriungire mutandao jwetu jwa www.mlimatv.co.ke. Mlima TV, au nio turi. Karibu kairi mutegeri wa Mlima TV, twite na mbere na mubango jwetu jwa Twaranirie. Niyo ntuku cionthe cia Aramisi kuuma thaa 12 na ndagika 30 mwanka riria igakinya thaa 1 na ndagika 10. Na ntuku iji narua turiarairia mantu jegie discipline kana mikarire imiega ya aana na kinya na tutumba kucokia mikarire ya aana uria itwire. Nandi, Professor, itwariririe discipline kwithirwa ithuki na aruria cukuru, njira injega ya kudeal na aana baa batina discipline injega cukuru na kinya micii yetu ni iriku? Ii bwega, mutegeri wetu. Njira iria njega ya kundiru na mantu jaja, Karimi na mutegeri wetu, ikwithira antu bakiaranairie, dialogue. Dialogue niyo the best mono mono cukuru. Itwaririe twauga kuregeza kamba, kana ndemwe gukethira kugwatiri muciari akarekia kwawe, mwarimu agakaza. Kana mwarimu nwe kwinwa atiinyiria mono, muciari nwe agakaza. Nandi kwaga imbalance iu, aana baba beeta bakathoma mwarimu bakaba wina na muciari. Kwou uria tuumba kuuga njira iria njega i muciari, stakeholders bonthe ba aana baba be nja na be cukuru, bethirwe bariaria lugha imwe. Kethira i mantu ja technology iu twariria, mwarimu arita akauga ukethira wina thimu cukuru. Nandi gukagea na thina nontu jari kurari na lockdown, igwacwirwe njira cia aana ba kuthoma na thimu o iji, kana technology o ino iratumairwa nontu barari na online classes. Nandi mwana uu akaaga kwarirua, kugea na kwaraniria umwoneria kwina change of times nontu bwa inya COVID-19, mwana uju akona ta aka mami gampinyairia mono, kana baba, mwarimu naria nakwirwa, kana mwarimu gompinyiria. Kwou aana betu ibabati kwirawa change of times, kinya thimu jeu, i nontu ja batwiri tukurera aana betu, tutaeja, tutaguraira aana thimu batikinyite form 4. Lakini ntuku cia narua, nukwona thimu o iria nio bakwirwa kwina EDU program, iria cia KICD, ibakuritanwa through the media, na mwana uria agatumira thimu ya muciari nontu atina thimu ewe. Nandi ikubati kugea na control ya gadget iria ethire i thimu kana tablet kana muciari ena laptop. Nontu niki? Na aria cukuru, aana bating'anene. Kwi we inya utithaira iji mbiu igwitwa thimu smartphone. Kwi we, nandi mwarimu kageragia uria wona bekirite uniform ing'uanene kubang'uanithania bonthe. Nandi nawe muciari, nontu kwi muciari ugwa afford nkuruki ya ungi, ananura mwana uu. Mwana uu riria etire cukuru, na aga into biu atumaira, nandi irio wona bakireta issues na baka influence na bakagea inya na mugomo. Na imbere mugomo jukarika kana indiscipline iu ya strikes, kana inya rimwe ibauga atumakie mwarimu narua atumakie principal twone. Kumakania kuu, umenye no gukora wa ndirisha na no muciari ukaria. Kana baithie cukuru, ja nandi kuraria kwithua gwa cukuru mono. Na aana betu ibabati kwigua mantu ja na bakamenya. Ii ni aciari bao bagwikira asara. Number two, kinya bo bongwa, group iu ni imonitawa inya beta kwandikwa. Ta naa turi itumenyaga mwaka muna irio kigerio kii mono. Na wijite kuuria ngugi ri ta after 5 years ukungraduate tuge cukuru, kana inya university kana college. Nandi mwaka juria jwai kigerio mono jwari juriku? So, kinya bara panelist bara ibaendaga kumenya. Na gintu kingi, method ingi ndaugira dialogue, kiria antu bamenyaga mitugo iu, nukwona inya Facebook, kwina inya Instagram, Na inya social platforms, Twitter, nambi. Yes, TikTok, witaga ukorua kiri interviews, nontu inconductaa mono, imbithaira ndi mbundine cia cukuru inyingi na kinya panel cia university. Witaga ukorua Facebook eku, riitwa riria utumaira. Ugwita interview wijire, utikumenya kwi muntu ugucheck. Na ngatega riria uruguria Facebook kuuma 2012. Nandi itumenyaga character ya muntu, ti lazima utwire nontu nawe ni muntu no aethi. Nandi gukethira ugwe jaria waragia gi Facebook, ijaetire jathingatwa mono, mono jatana mono. Nandi nio nkuuga dialogue is very important. I njira imwe gutethia muntu uju wamwira kiria giatuma nkwire inya ukeja gutukire, ti aka ndina thina, ni uju na uju. So that is one way. Njira ingi ni kwithirwa twi communicataga, gukethirwa kwina a channel of communication. Kethira i muciari umwe era mwana uju ethira i mukuru, amwira, "Ugwe tabia ii ndona kiri gwe itikari bwega." Bageta ndeere ingi ng'ina amwira, "Rekana na babu, nou areri ni ithe." I nontu nandi gukaa kwina mwana uju akathikira, akethira ena center ijiri ciumwira. Na nandi mwana jou kauraga nontu nwe atina guidance. Iria twitire lack of role model, ariuga, "Nandi mbitire bwa baba, ka mbitire bwa mami?" Na uti mwana eja divided between the two. Ndeere ingi eta cukuru, mwarimu nwe mwira uu. Kwou kubati kwithira kwina communication between mwarimu na aciari baba. Kinya riria kwina clinic day na jaria arimu betana cukuru, gukombikika mono aciari ibetae bo bairi kwombikika. Nandi thina iria twagire aciari ba ntuku cia naarua ibaere tu mbisi, abatumanaga. Na bangi nabo mbuga muntu nauchoa mbeca na i single mother kana i single father, agatumanaira mwana akanderegitairwa. Nandi inya jaria jakarua ni aritani. Ugwe ubati ku implement jo utigitaga atia? So, kinya kwa absenteeism micemanione cukuru, igukosaga, na ikio nkuuga njira imwe gusolve, muciari nachieja na it is ntuku imwe ka ijiri ndene term. Kinya ethira kwina pressure, terms nandi ni iracokere biumia 9, riria mwarimu etene cukuru, muciari naciumanya ageta. Nontu i njira imwe kwigua mwana oku progress yewe ikari atia. Kenda ugwe naagwe measures iria ciejanirwe umba kugita atia. Lakini utuma ujuwe. Ujuwe ageta aki, agakwira narua twarirue, twarirue narua tukurugiri, twarugirwa mucere i mwarimu. Beyond there mantu ja academic, atimenya. Na inyomba gwita akawacia ni clinic akauga, "Mwana uju menya untu wa kuthithia bwi ukanoga inya ng'ina." Nobu agwaga mathematics, nandi clinic ndiri kwa productive. Akera mwarimu amwire, "Inya ng'ina gwatocha." Kinya ng'ina atomba nteto iu nandi tiga na juju. Nandi mwana uria agakura gwe ati rainine. So, njira imwe kuthiria mitugo iu itiagiri, i that communication, kwithire kwina communication injega, na kwithire muciari nawe nagu participate kiri activity cia cukuru buri cia mwana owe. Ii, kinya ethira ni ana bairi, clinic ndi na be cukuru imwe yetwa form 1, na ungi e form 3, o mwana ejire uria awe. Ciumia wite, weta uthikire bwa uu erwa atia na erwa atia. Ii. Discipline issues na aruria cukuru, na pengine nona inya mwana akwa suspended, bangi baewa G. Thina ithairwa yumenie na mbi, apart from kwithirwa muciari na aguchangia. Ana a cukuru nontu inya ugategera ki Ministry ya Education ibaitire kiboko. Ima. Ugwe ta professor, ta mwarimu, ta muciari, nonaga inya teka kiboko kiabu? Ii, ibwega ikiuria kiu, atuge kwari a task force iria yatumi kenda kiboko kiritwa, kwou gukithithua research yethithirwe yonekana kwi njira imwe ciatumairwa itawa corporal punishment. Nandi inya ethira ibaitire makanukia jaria kiri ana, kiria yariririe indiscipline ii, corporal ni iria ndito, ukethira mwarimu aurire mwana mwanka njara yagea kironda, kana amuringa rwi, mwana agirika. Nandi indi arimu, kinya thaa ii indiscipline ni endeleaga, kethithagua na uume. Ti iria ikuura mwana to kuria karimu. Tukeja kwaga kaboko, mantu atibua. Ntikwira weta cukuru, kinya ethira itukuuga discipline itia withira head teacher, atina kaboko, kana gwe njira ciawe cia kundiscipline ana ba. Lakini recommendation ya task force iu, yo ni yathithirie bwega, arimu baratrainwa gi mantu ja gutaarana. Kinya ja uni nio ndatethekere, turathithia counseling, psychology. Na counseling ii nayo, tuugaa counseling na discipline, ciitanagia umwe. Mbere wambaga mwana athithia makosa, utimuthithairia counseling. Ukansu muntu aiyite, mbere umwira kuiya gutibui. Umukanukia. Umukanukie. Nandi cukuru nithithagia ikanukia riayo, na nkwira ikanukia ti kiboko. No ukanukie mwana umwira narua ri, no ukari wite games na bangi. Na aria uria cukuru i mbi. Nandi nontu ugwe nurumire o mwana ungi utita, nandi ukamungate kiri activity cia cukuru agatigwa ari ku. Na ti lazima utumire kiboko as such, kanyua, ukamudiscipline. Nandi ndeengi naku atigwa nandi umwire kiria gitumire undiscipline ui giki na giki. Ici work very well. Nandi ndenda mutegeri wetu amenya gukanukia gukaura gutibua. Na ri ndagitari, kwi igita rimwe kaana ka my sister kambira uria ndamuririe na tabu discipline wa cukuru nandi nontu gutina kiboko. Ambira kwi ari bethiritwe beri ja mbiginji. Barungamire au ntuku yonthe betaguna mbiginji. Utirio, berwa au nio bugakara. Bwitaguna. Na ukuigua ikithukire nkuruki ya kiboko karimi. Onekana ejite a maembe, endia cukuru. Etirwe maembe 200. Imagine. Iu inkunia kana inkuruki. Nandi iu task force o ici, noyo yonere nteto iu na inya cio. Nandi riwitirie mwana, kana inya kwi we witagua mavokando ja cukuru yonthe. Tuge cukuru wijire ya mbokando imwe ugwatwa nio cukuru. Ugetwa inya mavokando ja aritwa 400 kana 500. It is too heavy punishment kiri muciari. Kana agita thigingi, uraigua buu. Mwana ura cukuru ukerwa, "Itungu ibing'ana?" Nandi inya au ndenda mutegeri aigua, kethira wi mwarimu ututhikirite, tuugaga for discipline to be effective, ni bati kwa realistic. Mami, na ndakena buu o ciana ba utwi mantu ja kwi discipline uthithagia ititethia igatuma muritwa kana muntu uria ugukanuka a rebellious. Too much use of it in dangerous. Nandi tuge muritwa withire a mami. Mwarimu umwe etire kiri o research na piru. Uzwa igita riu task force iguformwa, nionere methods iria arimu batumaira na itabui. Nandi nwiji mwana akumama na i mwana o mwari, na ari igita riria nkwiraira ria mantu ja ekuru gwe. Ageni ibejite mwana ona ari a cramps. Na nwiji uria ciithaira iri heavy. Na kwina riuga. Na atikwibangite. Mwarimu no atikwenda kumenya. I mwarimu untu murume. Okay. Mwana a mama ati aromba rutha eta aerwa naru uri mama buru uu ukwendete kumama nontu nacerererwe gukira na mwarimu no uri nduti. So finally eta aki riria kwina tea time. We natumire njira ciawe aratethua ni ari bangi, lakini mwari uria umwikirie biu wikirie, na warama muo. Nandi otega ugwe ukoria mwarimu uju inya we ena problem. Nontu mwana ungi upanishire nontu naretere mwana ungi sanitary eta nacio na aria, na uti umwa break. Iu nio tugwita corporal punishment. Bangi twana twa primary tutindaa tugwatithitue mutuntu mutine. Kwi mwarimu inya wonerwe kithati research ethithitue 2002. Aana bakagwatithua muti. Karimi muti jwa arami jwitite uria. Batinda au uu, bona mwarimu nontu njara ninogere agwita bakija akiuma ara ibacokerie ii. Twana tumwe twagirikire. Na gukura itingi. Imagine na gukura itingi. Kwi discipline methods ciakanirue. Kwou inya ria kiboko ikiaumire tugatumira njira ingi cia kunyanyasa aana, itu protect rights cia aana nacio nontu irio. Ii. Ndingienda utwira appropriate ways cia kuumba gucokeria discipline kana mitugo imega kiri aana, tuge inya ki muciari, ethira i single mother kana i single father ena mwana o mwari, but mwana uju o mwari uria akubehave, atikumbana nwe. Womba ucokeria aana ba njirene iria ibatere ya kubakuria bwega ati? Ii, bwega, ja uria tuugire muciari atiraumiwa i discipline ya aana fully, Nontu nabo kuri aana bangi, ukaigua inya mwana ithe i pastor, ng'ina i chibu. Ii, kinya baria kana inya ni askari. Menya bau ni antu twiji they have high discipline kuringana inya ni cia ngugi ciao. Na inya aana bau nandi omba kwithira inya nandi neetire, baria baingi abaribera, ti muciari. Muciari aitire ngugi ewe amwitana tabia injega, gukara nthi bwega, gukarania na antu bwega, na ukethira nomirie mutwe ethira i mwana o mwari kana mwana o muthaka. Nandi jou, tuumba kuuga njira iria njega, itucikaga third party ki mwana tou, ukoona wi muciari gwa kuthithia jaku jonthe jagita atia, ugukinya antu amwe uka give up. Kwi ba give up bakauga, "Uu indarekaniririe nwe, indamutiganirie nontu uti bumwiraga ati aigua." Nandi imparirie mantu a dialogue. It is very important nontu mwana riria aere involved kiri decisions inya cia family, nombaga ku contribute part eyo na agachi accept. Nandi riria aregere, nubati gu find out ina akwagirire thina mwari okwa. Nontu naku inya uria urerete mwana kana uria umwira inya mantu a cukuru, nitumaa mwana uria aka rebellious. Uni twathomaa muthaka umwe Karimi, na atakiraa kiboko. Nontu ikiari gikumenyerie, na ari, urona baria bomagia mutwe? Eetaga akeera mwarimu, "Mister Mbabu, hujamaliza kazi," akanenkanira njara, ekaurwa, ekaurwa, amwira, "Enda huku kwingine." Atoragia ejekirite inya katoni nau. Nandi mwana uria kari akuurwa munka, a used to it. Kwou mwana uju wi muciari wona naumire, ukenda buumaniria nawe. Ugwa chwa another party, akwithira kwina counselors, kana muchwire auntie owe, uria wiji no riri, utiji kwi auntie a role model. Baria twitire role model, uria ukirawa, na uria ukomba kumu reach out, arie nawe. Kana inya muchore oku, uria wiji atiuma na nteto cia mwana oku agigitaga atia. Nandi mwana uu arirue, kana waremwa utite kinya ki pastor wa kanisa, wamwira mwaririe. So, mwana uu arirua, na atumanirwa kiri antu baria iji bena riri mbuga atirega kwigua at least one of them. Omba ku open up. Na open up, abu reconcilirie muciari na. So, tukang'ang'ana mono tugera njara, tuuga nathukire, nandi mwana nabati kwa open na mwana, kinya akathithia, akareta mwana nje. Ii, nontu kwa expectant mbira aciari ti murimo. Aana baba teenage pregnancy irio, tutiuragaga bo inya cukuru, kana university. Ka wamba umwira it's part of life, ikurakarikire, nandi umwitana how to cope and how to prevent untu ja bungi igita ritikinyi. So, niu mpumba kwira mutegeri wetu na kinya muciari uria withirwa atuthikirite. Ii. Ibwega sana mutegeri wa Mlima TV nontu bwa kugwatanira na bautwi. Professor, ntiji mantu jaku ja muthia ni atia, na pengine kwina muciari ukung'ang'ana na discipline ya mwana owe, aititie na mete inya cibitari akiuga akae na nthu. Maybe no umutetherie. Ii, bwega mbire muciari jou akaigua angivite up, nontu mwana uu ikiewa aerwe i Mwathani. Na tukuuga kwina njira. Ciumie kuromba. Ukanoga kuromba, rombera mwana oku, aragia mantu jamega ja mwana oku, nontu ituthekaa aana betu na rume tukauga, "Uju atibua, uju ikithetha." Kinya ikethira karemeri kunywa nchobi, i nontu baria baingi baremeri nchobi. Uga nthaka eko imbiji ntuku imwe, Ngai agotethia utigane. We realize, aragia positive about mwana oku. Naagwe mwarimu, aragia positive about muritwa oku. Ti uga gaka gakandema kuya. Uju akari shabab. Mwarimu inya wena power. The power of the tongue, kana rume karimi, tuugaga i very key. So, batu itwaragia mantu positive, aana bau baina indiscipline tukabachenjia na rume, kubariria, na ti kubaura mono, kana inya ubapunish, kana kubakanukia mono. Niu mpumba kuuga, indi muciari aka give up, na kinya ugwe mwekuru na mukuru inya gwe uti na discipline uka give up, murombere. Na mukuru the same ki mwekuru. Thank you very much, inya nontu bwa gutara Mlima TV ukomba kwija kwaraniria na bautu ntuku iji narua. Na inkwitikia mwatho kirira nuri ikiawe. Na ethira ukuthikira, ethira wina discipline itibui, Miagire eku iti bui, umenye no ugwita na mbere ukithukagia uturo bwaku na kwa inya aciari baku stress. Imbaga sana mutegeri nontu bwa kwithirwa ugwatanirite natwi ki mubango jwa Twaranirie, juria jukwijaira ntuku cionthe cia Aramisi kuma thaa 12:30 na mwanka thaa 1:10. Twonane ntuku iu ingi, uni bambita Karimi ule Meru. Asante.